Ano ang gravity? Istorya ni Obay Alosh. Kurit ni Amani El Baba. Muyahon ni Helen na magparahapot. Sa pagpamahaw mahapot siya, yata ta nahuhulog ang mga bituon. Sa pangudto, mangala siya. Yata taan mga ulap kulay gray. Padagos ang mga hapot sa buong aldaw. Sarong hapon, habang naghuhugas siya kan sa iyang kamot, may nahiling siyang kakaiba. Sarong bagay na napaisip siya. Yata taan tagdo kan tubig sa gripo da inahahali. Pagngalas niya, pigranihan niya ini, tapos nahulog. Anong nangyari? Hapot niya. Ano ang rason kan pagtagdo? Idaling nagdalagan si Helen paduman sa iyang ina para abuton ang tungkol sa tagdo. Inay, day mabutasan kan gripo ang tagdo. Day niya masabayan ang sa iyang pag-iriba. Pagkatapos kong maghiling-hiling, nahulog sa tagdo, dangan uminiba sa iba. Paano nakawara sa tagdo imbis makaiba niyan sa iyang pag-iriba? Gustuhon ko ang pagiging mahinaputon mo. Maugmang sabi kang sa iyang ina. Kausa yuto kan gravity na nagtabang sa paghulog kan tagdo. Nadiskubre ni kan sarong matipayo na scientifico na nagangara na Isaac Newton. Kan siya tuminukaw sa irarom kan kahoy, asin buminagsak ang sarong mansana sa iyang payo. Arog mismo kan pagtagdo sa gripo. Ang gravity, sarong puwersa na minaguyod paduman sa sentro kan kinaban. Kaya man kita naglalakaw sa daga kaysa maglataw. Alagad inay, paano man ang mga bagay na nasa luwas kan kinaban? May gravity man daw duman? Siyempre, igwa. Ang gravity bako kasing kusog kan sa kalawakan. Kaya ang mga astronaut, buda iba pang bagay, nagalataw sa luwas kan kinaban. Alagad, ang darakulang bagay, arog kan mga planeta, kaput sinda kan mga orbit sa palibot kan aldaw sa tabang kan gravity. Ang kada bagay sa universo, pigsasarukan sa kan gravity. Wow, astigon manay. Ngunyan, may saro na lang akong hapot. Ano yan, padaba ko? Pwede daw ako maging astronaut pag ako nagdakula na? Siyempre, simbag kan sa iyang ina. Pwede mo nang abuton ang mga bituon.